Daagi masxassa. Qafar Rakekek Leedammisso inah kutube Buraay Rakekek fayyel miraaciinu ke fanti miraaciinhoy gabbi qarih Afrikak Pretoria lay federal doolat ke Huwahat gubatay akkok suge hiniyan 60 geyu gittamal baalle hiniyan walalay garsen. Ethiopia Athletics Federation 20 kilci hayto haddahay Qafar Rakekek caddoloy garsoonu ana hinin ardi qalaylew gittamalay Ethiopia Athletics Federation kin harsiisa qalah tinihtan Commander Darartu Tullu miraacisa tinihtan ergay Qafar Rakekekay culte. Qafarak manga farrattimah televizhin nekka tattamicto bukkoy, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siineka arxukuy dhaagulle siin ilihtaniyo Maxamed Cabdoy cimbo dhaagufanahay gaxiyo. Qafar Rakekek Leedammisso inah kutube Buraay Rakekek fayyel miraaciinu ke fanti miraaciinoy gabbi qarih Afrikak Pretoria magaalalay federal doolat ke Huwahat fanata akkok suge hiniyan salaam 60 geyu gittamalay walalay garsen. Adda fokkot Idris Maxamed nihdayo isili. Qafar Rakekekay Leedammisso inah kutube Buraay Rakekekay fayyel miraaciinu ke fanti miraaciinuhuy gabbi qarih Afrikakay Pretoria lay federal doolat ke Huwahat gaadile fanatay yekke yanihyan salaam 60 geyu wagsiisahyan walal gudguduy garisem. Qafar Rakekekay Leedammisso inah kutube Burakay saqalahyan Xajji Ciise Adamay gabbi rasukuy hawa subac kiilo magaalalay fayyel miraaciinu ke fanti miraaciinuhuy gabbi qarih Afrikalay yekkehyan salaam 60 geyih sanaddayooseh yanihyan widdiiray salaamay fare marahay faddiiman ke Ethiopia hummatta ke Ethiopia doolatahay salaamay nammay hayle doorisinihyan gita kinnihtanimi caddoysem. Salaam 60 geyi Debub Afrika, Pretoria, 60 gey, saay 60 gey ka kinnahnan walali sanada hoobisnama, aham kaadullaaniki, fayyel miraaciinu, fanti miraaciini caddolu, barsalehtan gulgulusso madragittika, aklukakay, ilaa addah kaadullaaniki, ummatta fanello bisaanah yanin gersiti walalah yanama, cimmisne heddenanimi, to innahna wacdi, salaam cilallohu, barsaluku, fare maraha, faddiimahay, Ethiopia hummatta ke, Ethiopia doolataka, salaam doorisinnih yanteyi, barabar salehtan gersititte milaaguk lakala abak yemeeteni yana. Tohu cilallohu, ummatta siitin kacayluy, inkittinaanali, dooritnek salaamah yana. Salaam dooritnek yekke kaatekkeki, dusturul gersititi, nammaak Ethiopia kaadullaaniki, inkittinaaneke konnabna tarawa, daktam akke kalahay, salaam geytiman faddinta harxuku, luk sugnehnan maxsaabe, ara xedde gufehyan, salaam 60 geyi yanamay. Salaam 60 geyi ummattay dhalotle salaam taamoomi abeonu ke sabahalallehtanihtan mano yaalloonuhuy kaddahtan tuddicilehtanimi Xajji Ciise Adamay yisdigem. Ethiopia hummatta ke, Ethiopia doolataha, barsalehtan inkittinaaneke, siyaasa ke, aydaaduy, Afrika caddol kaadullak, isih toomim, isi gabati Afrikeni milyanihyan gersiti, barsaluk ara xeddehe yanama, ti way ke boot kaadullaaniki, walalali Afrikenim, Afrika gabata, taariki haydaadu hedde mullehyan tiya kinnimi sabbataha, ama baarlehyan dalootu, ummatta geysiisahyan 60 geyi yanama. Abeenihyanin salaam 60 gey baaro fana, ellob siisaana yanin ekraaro tanih yanamay, a ekraaro walal kaadullaaniki, miraaciini elle walalakay ummatta fanahay, adoytiiti fana, oobisak kaadullaka, salaam cilallohu, Ethiopia hummattak fayri. Ethiopia Athletics Federation 20 kilci hayto addahay Qafar Rakekekay caddalu garsoonu ana hinin ardi qalayle wagittamalay Federalak Athletics Federation ke saqalah tinihtan Commander Darartu Tullu miraacisa tinihtan ergay Qafar Rakekekay culte. Adda fokkot Maxamed Seekun hdayo isili. Ethiopia ka Athletics Federation 20 kilci hayto addahay Qafar Rakakalay garsoonu anah yanin qalaylitey Ethiopia ka Athletics Federation President xiggilta Commissioner tanihtan Darartu Tulluy miraacisah tanihtan ergay Qafar Rakakay culenih yaninimi caddawtem. Tama makaadoy Sultaan Cali Miraac tayaarah boora gufeenih yanin wakay kaakayakay cundaaneyta ke sporti biirokuy saqalah yanih yan Engineer Maxamed Xumad Edde anukuy Rakakayakay fayyal miraaciinu miraaqini keenih gareeh yanimi timidgem. Tama timeeteh taniitan ergallukuy rakaakayiteki cundaaney taake isporti biirokuy saqulti ke isporti komishineritte edde geytim tamay timidgem. Tama ergay Athletics Federeshiniki 26 haytoh addahay Cafar rakaakelay gersoon waanah yanin koboduy beerih ayroy akkelem ke caadahay morooton ke 2 kilometirih ardih calayli ke 1 kilometirih ardih calayli gersitelem ke tama calayliti yinkih taniitan rakaakayite edde tan galeh taniitan ardi calayli kinnukuy tama 1 kilometirih ardih calayliti yangaloonuhuy kullenumuy bixat sugan faddim tamay rakaakayakay cundaaney taake isporti biiroy tiisidgem. Afab baarol geytintah taniitan ASID diqsittah taniitan micima abittoh egelay Kilbati rasukuy carbiti finciteh taniitan tubbarittoh buraarehi mansoofac okoloy yaben. Madina Idris addafokutni dayusele. Afab baarol geytintah tan ASD diqsittah tan micima abittoh egelay Kilbati rasuluy carbi duufinteh taniitan barittoh buraarehi biiroh addah mansoofac okoloy yaben. Tama egelay Kilbati rasukuy carbi duufinteh taniitan barittoh buraarehi 20 kumbiter ke fara birintere okol abenih yaninimi caddote. Tama okol bahteh taniitan Matsbin Kasna elle tasxiseh taniinalay. ከዚህ በፊት እንደዚህ እርዳታዎችን በማስተባበር ብዙ እርዳታዎችን እናደርጋለን። Ta bisileh tan okol abnam asaaki cimboy hinna barabarsale okolitte abakay nemeete. Asaaku kaaduy lexey takkeh tan Kilbati rasih docortihiy 20 kumbitere ke afara birintere okoluy abne. Rakaakeyah barittoh biiroh saqalah yaniyan Gifta Cali Maxamada ASD abteh taniitan okoluy barittoh buraaril mansoofak sugteh taniitan fodo edde dambiyoonuhuy faddima okol kinnih tanimi yasxise. Afab baarol yaciisheh yan Itiyopiyah daayloh ummatta 20 kumbiter ke afara printer neh bahtehi. Catohu barittoh elle cimimi wayteh tan dariif. Kilbati rasih cadde minal kaadulay saka, baracley konnabay, abcaalay, dalooluy, too timirti beet wala barsaluk muhimma cuyyah aynehi, kulli high school tabna tabna kumbitera cuyyah aynehi, ICT kaadulay sak inkih akah taadgen innaha, ICT cadelle mucuk sugteh, barsaluk kaadulay saka, elle faddintannal, elle baritak sugeenih yanin. High schoolitte elle sugteh taniitan zoonuy. Too zoonul kaadulay saka, barsaluk awak barittoh, elle cimmintah, elle gedak sugteh tan gersitin akah geddannaha, Samaran magaalal bartah yanih yan cundaaneyt yani. Sinni dariif affanahu duurra yanih kaadulay saka, barittolle bartoon waanah yanin gersitabnuhu, faddintah taniitan bixitte kaadulay saka, salaam yemeeteek wodihi, awak elle faddintannala, barsaluk muhimma cuyyah aynehi, Kilbati rasuke Fanti rasu affana. Faddimman yah yanih yan material wonnah biyak kaadulay saka, barittoh dumalle baritak sugeenih yanin gurral akah geddannaha abennoh hiyya anamay. Diasporah maray kaadulay saka, okolneh abe hiyyaha, kulsale gadda keenih gaxsan. Illa cabuluy docortik barittoh maktabih soqolti geenih yanin kumbiteritte ke birinter okoluh gadda elle gaxsen. Neh yanin yan kumbiteri, tabna kumbiteri ke inki birinteri neh taximi kaadu ECDR diqsittah tan micima tan catonah abtehi sarrimaaneh kaadu gersi mala annah yan cato akah nah abannah kaadu seexu tatulu saka okol neh takkeh tanin kinnimin sabbitehi, a okol sarrimaaneh kaadu gadak raacah yan okoluy gersi mari kaadu gersi egelaali akah neh bahtanna seexu taturusnahay. ECDR diqsittah tan hiyya abteh tanih taniitan okoluhu kulsale gadda keenih gaxsinahay. Irod diaspora macanatak ECC diqsittah tani, tabna kumbiter ke inki birinter neh abteh tanih tan okolulu kulsale gadda keenih gaxsinahay, a okoluy nah abeenih yaninili foox affanah neh okolaanam kenesserrahay. Awsi rasih diintok Ceeli Dacar Dacaaralay licin dariifah manoh maysaasah cugayso ALRB abak geytintah taniitan daaddos taamomitey cugaysok Fayyale Miraaxinu gufne yabem. Axmad Adam Casir mucadda fokotni dayusele. Awsi rasih diintok Ceeli Dacar Dacaaral lacin dariifak manoh maysaasah cugayso LLRB bixalakkok geytintah tan daaddos taamomitey cugaysok Fayyale Miraaxinu gufne yabem. Laqin dariifak manom maaysi asax cugayso LLRB rakaakay caddol elle taami taggeytinta 20ni daqoortik daqaarak teenahyan Cad Daqaar Daqaaralay ginok gaddih taamomi eglali ke lerraacisoh fantenani meqenna labbino saggeytim aanamay LLRB cugaysok nah Arsacal Gifta Darsacal iyyes cassem. Elle taami innah nanihna 20ni daqoortiki daqaarak tiyah teenihyan Cad Daqaar Daqaaray. Toh innah nanihna waka Cad Daqaar Daqaarala mango taamomak hoggeytinta asaakka hablok sugnennah kaadu ginok gaddih taama takke honna hinnamay kaadu water spread yaanah kaadu badsaluku lee elle hanaawisaanah, ballaa elle hanaawisaanah hin taamomak hoggeytinta hoggeelah eglali mango taama tanihi badsaluku aw yaddalkak nanihnan arax fanah namaateh nanihna waka inki katuku gino gadda daxrisaanah, hanaawisaanah, cidaadisaanami caddol takkeh tanihtan taamaka taamak teena awa yakkenna baleh nanimi toh iyyaanah hinenimi coodh samad yaysubu keeni badxisaanah, dadlisaanah, tiyabaanah hinenimi badsaluku ikraaron nibbideh nanihnan taamak tiyak teena yaanamay awa yaddalkak nanihnan kaadu coodh yaysubu keenimi caagida wagittah tanimili nammal fiike taban ke fere eek dabbah aanama 20ni daqaaraka Baxra Daqaaral ikraarolok sugneh sugteh tanihtan arooxa kaadu diggoosaanan ke cusba arooxa tiyabaanowak sugteh yaham cusba arax yaddalkak nanimi. Toh innah nanihna waka a taama ginok gaddih caddol kaadu leh tanihtan tuddici kaddam akak kulsa leh badsaluk ni baadolu cawan milaagi kadda taqabitte elle baha hinihyan baadoku baadok teenah iyyaanamay macnaha rob macnaha mango addalle maraday ayro kaadu waqtik waqti lafi taggeddah wonna hinnamay kaadu cawan milaagi macnaha mattala macnaha mango taqabelle baha hinihyan baadok innimi sabbitihi coodh yaysubu keeni yasdarreenimi taama kadda taamah iyyaanamay. Tonna Cad Daqaar Daqaarak nah Arsacal Gifta Axmad Xasan iyyemihi LLRB cugayso ginok gaddih taamomi saqay dorraake tonnah maaciddaake silaaloh coodhelle taabukeh tanihtan fantenanil meqe taamomi ak hoggeytintah tanimi diggoosem. Ni daqaari caddolu LLRB abtahtan taama assakatele taamay daqaar caddolu sideexatu baritto ayyuntahay fafakaatax yennaha gabakkalti fangeddah ciggila kaadu taban ke sideexa wada caddolu eglali kaadu lah dessa henihi ummata ay fafakaah diggowannaha beni henin taama kaadu lah assakatele taamay sayyo eglay cidaddo caddol taami teenik barabar salehtan taama baka dessa henihan eglali tanihi ciggila kaadu asaaku elle geytinnah nana chiggiñ xaabiya 21 malexnal fiik daga takkehtan maacidde caddol hinnamay kaadu lah eraawo coodhu nanu barabar salehtan daqooritik bahak sugnehnan coodhuyu limo gooresak sugneh asaaku Cad Daqaar Daqaaraka jaldaa wadaka comorto makaftala bixissay assakatele taama tikkatehi celalloh taban ke ractahtan awdoodi caddolu celalloh akak beyyehenihi baarle taama gersi awdoodi ramnahnan andane raatih taama akek hereggahi hasaat awanhan taama kaadu lah awanahay. Laqin dariifah manoh maaysi asax cugayso LLRB Cad Daqaar Daqaaral ummatta faydili taami taggeytintahtan cugaysoy Cad Daqaar Daqaarih gubat geytinta awdoodil ayyunta fanteen abtah tanihtan daddos taamomi abak geytintah tanimi Cad Daqaar Daqaarak saqay boqoreeke ginok gaddih kutbih budah Sacal Gifta Maxamad Saani caddoosem. 20ni daqaariya rakaakay caddol elle taami taanah yanineki daqaarak teenak innanu yaanamay nammal fiike fereyi ilaatah affanaha mangohtan taamomi ak hoggeytintahay mango awdoodi haddala sideexa wudal celallohu disne taamomi abeeni namma baritto buday inki sidati caafeti buda diseeni xarakay kalah kaadu laka inki awdal kaadu tonnaha boqore arax 50 hektaariya ke yanihyan boqore araxala kaanal taamak cidmisaanamay ilaa lee yayyaci yanihyana jenereter limoffana abba henihi saqaat yaddata taamaffana kak culaanamihi gedgersti caddol tanihi yaanamay. Cad Daqaar Daqaarak yardi awdah ayyunti LLRB cugayso maaciddaake silaaloh takke 21 koonal fiik daga takkehtan coodh daabisakay ayyunti tuddic akak geaggeytimah hinimi iyyes cassen. Daraafeh maaysasoh cugayso abtehtan taamala eneki gadda keenih gaxisnahay akkel abenihanin taama hinnayi mango maawda haddala abakimiteenihi amay isin tablenihtanin tiya chiggiñi coodh gaaboysaanah coodh yadircinim caddolu lax yakmi xaratanihi cibiyani mangotani abuqaadhotani mangomu abak geytimaanah disnik kaadu laka mangomu kene daqamalla ganah tana emme disenihtanin carwa amay tableninteeti foox affanaha ahaak taysehtan taama kaadu laka keenik qammallami sabbitili nagay baarruku ummatta affaafay taxehtan taama abelonuh iyyaanamala kene qammalla. Nu ummattani hedde taqabakay niya kaadu dadlisnaamih niyalteetiknani leek yafci marayteeti taqabay woysa kaadu ted daxrisah yammaray lax yenek ali yenek eddera dikalay bar cubbusakay taqabakay yaf abbabbaayey abukaadhoy mangoy udday. Kusraay ti kilbeytaay seehadayti tulicli caladdehtani num uylaca hinkidde tacabaknoy sugbe num matta kaadu nelle fayyise. Itiyoopiya hubkiinu lehtanihtan Ameerikal geytintahtanihtan Brook Simon 60 barteynaay 60,000k dagah daantehtanihtan baritto boraaseh cokoloy abtehtani mee caddowtem. Adda Fokot Cali Xuseen Gayruneh dayoysele. Itiyoopiya hubka lehtanihtan Ameerikal geytintahtan Brook Simon 60 barteynaay Cafar rakaakayalay carbi tiydaleenakak rabtehtanihtan barteynitihiy 60,000k dagay akkehnih yammaalutuy boras cokol abtemi caddoysen. Cafar daddooseh eglakay Sacala yanihyan Nuuraddin Saddiiq elle esxessenalay Brook Simon 60 barteynaay daleenay carbitakak rabtehtanihtan barteynit cokollam faddinta adcukuy iseh elle barittahtanihtan barittoh budayay Soon Toomos 62 gacakay iskee isi kataysoosuh gaabosehtanihtan maalutuy urriy dafaatir eddah haystah yanihyan boraasakay 100 cabbati cokol abtemi caddoysen. Irob baadolu geytintahtanihtan Itiyoopiya taabukehtanihtan Brook Simon 60 inki iskoola high schoolit barittahtan awkaa tukteena baran faddim adcuku isi timirt beeti edde barittahtani Saint Thomas Aquinas High School decista iskoolah budallu gacatihi isi kataysoosuh gaabosehtanihtan 100 cantaya urri dafaatir edde haysta honna hinna dabxilleeki addatu budak yaduureenih tamaarih gedaw wacdi yuskuceenih beyaanah yaniini rubteh doorrah aynihi urri dayloy kaadu inaaka abba xalewa takaktanihtani doorrah ayneh. Cafar daddoyseh egla kulli wacdi duddah aynam abennonnah gabbatnah ammeya gabah sugolla inkihnek fadaami sabbataha. Samra Logyakay barittom maktabi Sacala yanihyan Alcamdu Kaloyta isi kabuk elle esxessenalay xaloddorantanihtan inik haytoh footimah budahay 100 awkahay Brook Simon keetet kataysos abtehtanihtan catohuy gadda gacisa adcukuy caddoysen. Xaloddorri barittoh budaay inik haytoh footimaka xaloddorra kah taariginennaha xaloddorri naharsi Afarasa duma akkeli global alliance yani Ameerikal tanihtan tookobo sideeca buluki barittoh buda nih bixseenihi Brook Simon 60 tookoboyta usna bihan catohu gadda keen gacisnah yanamay nanu decinah yanamala mango dura Cafar limaat tanna gaxaynihi kenka Cafar limaat wala laka minna tanna lolaka mango dura cata baanaha wudi kadullaysa asaaku 100 takit borsa urruhu rubtehi ahama iskeesi buda hamare duddala iskeesi buda hamare xaddolu tobbe xador behene hamara daylohu inni xelu kawaciyontehi ka cundaw kabbadan ciita badan rubtetantan cato asaaku akke naximi adha calli catun habeenimi gadda keene gacsah adxeyi. Tama cokol aka habeenihenin barteenitey tama cokol keene habtehtanihtan Brook Simon keetet kataysoosuhuy kulsele gadda gacisaanamay esxessen. Cafarak mange Afarat kiimah telefizhinne katatak sugte micito bukoy katatak sugten daage magiltiyaade daagu lisinile sugte yo Maxamed Cabdi sugte yo legatuk macukraacam.